Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tupatie nguvu na ulinzi mkubwa. Tunakutegemea wewe peke yako. Shetani anajiinua, na kusihi mtoto wa Mungu, usikubali shetani akushike zamu. Ombea maisha yako, ombea watoto wako, ombea kazi yako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako huje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utuepushe nao ibilisi, anatukogota ili kwako tusifike. Kila nikisogea ghafla nyuma narudishwa, nikitaka kuomba na isiko inabanwa, nikipanga kufunga majaribu anatokea. Baba, tuokoe, shetani anatuvamia, anabana maisha ili wanako wapotee, ili wafate pesa wakuone hauna maana. Baba, tuokoe, shetani asitushike, kila alichofunga Baba tuombe kwake mwenyewe. Mungu wangu, pokea maombi yangu, omba ujibiwe kwake mwenyewe. Mungu wangu, pokea maombi yangu. Ona gisi twateseka hapa duniani, tunalewa kila siku, tunamsahau Mungu, ila naamini ni mipango ya shetani. Kifo kinazidi, tunakufa kila siku, matatizo mengi. Baba, tuomba turehemu, tupatie nguvu ya kufunga na kusali, asitubebi zamu, twamkemea hu shetani. Baba mwenye huruma, una sifa zote, wagonjwa manyumbani, hospitali huwaponye, waliotangulia wote walaze mahali pema. Kwa uwezo wako na amini tutashinda, wewe ndiye Baba, twakuomba kila siku. Asante, tunasema asante kwa kutulinda Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Zidi kutuwezesha na kutupatia nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Baba. Ni mimi mtumishi wako Asumani Matie, tukiwa pamoja na Jaja Privaele. Amina.